Azul fell-awen ay atmaten d tisetmatin, mṛeḥba yes-wen ɣer tedwilt-nwen, Abrid yiwen i yal yiwen, abrid yiwen i yal yiwen, abrid yiwen i yal yiwen. Ad nebdu di tektabt Marqus 16, di tseddart 17, di tseddart 15. Lmasiḥ iweṣṣa inelmaden-is uqbel ad yali ar igenwan. Ini-as: "Ruḥet, beccret lexbar n lxir i yimdanen di mkul amkan. Win ara yamnen, ara yettwaɣeḍsen, ad yettwaslek, ma d win ur nettamen ara, ur yettwaslak ara. Atnah lberhanat ara xedmen wid yumnen yis-i, s yisem-iw ad ssufɣen leǧnun, ad hedren timeslayin nniḍen, xas ad ṭṭfen izerman neɣ ad swen ssem ur sen-ixeddem acemma, ad srusun ifassen-nsen ɣef imuḍan, ad ten-sseḥlayen." Mi yekfa yid-sen ameslay, Sidna Ɛisa yettwarfed ɣer igenni, yeqqim ar uyeffus n Sidi Ṛebbi. Inelmaden ruḥen ad beccren di mkul amkan. Sidi Ṛebbi yettili yid-sen, yettbeggin-d s waṭas lberhanat tidet n wayen yettbecciren. Lḥaǧa tamezwarut, iweṣṣa inelmaden-is i wakken ad ruḥen ad beccren imdanen di mkul amkan s lexbar n lxir. Lameɛna yella lweɛd, atnah lberhanat ara iḍefren wid yumnen yis-i, wid yumnen yis-i, s yisem-iw ad ssufɣen leǧnun, s yisem-iw ad hedren timeslayin tijdidin, s yisem-iw ad ssersen ifassen-nsen ɣef imuḍan ad ḥlun, s yisem-iw xas ma swan ssem neɣ ayen ineqqen ur sen-ixeddem acemma. Inak Lmasiḥ yettwarfed, iqqim ar tama tayeffust n Baba Ṛebbi. Inelmaden leḥḥun seg umkan ar wayeḍ, ttbecciren lexbar n lxir. Sidi Ṛebbi yettili yid-sen, yettbeggin-d tidet n wayen ttbecciren s wacu? S lberhanat akked lmuɛǧizat. Amen. Ad nmuqel yiwen n yixef di Lecɣal n Imceggɛen 8. Filipas iṣubb ɣer temdint n Samarya, ibeccer dinna lexbar n lxir n Lmasiḥ. Lɣaci merra rran ddehn-nsen ɣer Filipas, imi slan i wayen i d-yeqqar yerna walan lberhanat i ixeddem, axaṭer leǧnun teffɣen s leɛyaḍ seg waṭas n yemdanen yettwamelken, aṭas daɣen n iquḍaren akked wid ikerfen i yeḥlan. Imezdaɣ n temdint-nni merra ferḥen mačči d kra. Muqel daki acu d-yenna Filip, yiwen seg inelmaden n Lmasiḥ, asmi mzerwaɛen inelmaden. Filipas iffeɣ, iruḥ ar temdint, tamurt n Samarya. Iruḥ ar dinna, yebda yettbeccir lexbar n lxir. D acu t-iḍefren mi yebda yettbeccir lexbar n lxir? Licarat, lmuɛǧizat, leǧnun ad ffɣen. Imezdaɣ n temdint n rkul ččuren wulawen-nsen d lferḥ. Inak yella yiwen n useḥḥar dinna, isem-is Semɛun, issedhec imezdaɣ n tmurt n Samarya s ssḥur i ixeddem. Iwḍen alami tḥesben d win yesɛan tazmert tameqqrant. Lameɛna asmi iwala ayen ay ixeddem Filipas, yeǧǧa Ṛebbi-nni-ines n lekdeb, iḍfer Ṛebbi n tidet, illan d Ṛebbi n Filipas. Lmeɛna-ines iwala lqewwa iɛeddan lqewwa-ines, s wannect-nni yebṭel ccɣel-nni n ssḥar, yedda akked Filipas, ula netta yettwaɣḍes. D acu i yesdehcen argaz-agi? D lmuɛǧizat. Tabrat n At Kurintus, ixef wis 2, di tseddart 4. Ayen i wen-slemdeɣ, wagi d Bulus ad d-iheddren. Ad sen-ihedder i wat Kurintus. Ad ihedder i nekni. Ini-as ayen i wen-slemdeɣ d wayen i wen-beccreɣ ur yebni ara ɣef tmussni n umdan, lameɛna d ayen yebnan ɣef tezmert n Ṛṛuḥ Iqedsen. Akka, liman-nwen ur yettrusu ara ɣef tmussni n yemdanen, meɛna ɣef tezmert n Sidi Ṛebbi. Bulus ad sen-iqqar i yinelmaden, ayen i wen-beccreɣ nekkini, mačči d ayen yebnan ɣef tmussni n yemdanen, mačči d aselmed n yemdanen, lameɛna d ayen yebnan ɣef tezmert n Ṛṛuḥ Iqedsen, i wakken liman-nwen ur yettrusu ara ɣef tmussni n yemdanen, lameɛna ɣef tezmert n Sidi Ṛebbi. Ayen lhu atmaten, ad sen-iqqar belli Linǧil mačči d Linǧil d awal d tamussni n umdan. Lameɛna d licarat akked lɛaǧayeb, d tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus, i wakken liman-nwen ur yettrusu ara ɣef yimeslayen, ɣef tmussni, lameɛna ɣef lqewwa n Ṛṛuḥ Lqudus. Lmeɛna s tekkiḍ daymen ɣef Ṛṛuḥ Lqudus, d acu i yezmer ad t-ixdem Ṛṛuḥ Iqedsen di tudert-inek, d acu i yezmer ad t-id-yawi Ṛṛuḥ Lqudus, d taki d tasarut. Iɛebṛaniyen 2, di tseddart tis 3. Leslak ameqqran yecban waki. Leslak-agi i d-ibeccer Sidna si tazwara. Ɛawden-aɣ-t-id daɣen wid i s-yeslan. Sidi Ṛebbi ibeggen-d tidet n cchada-nsen s licarat d lberhanat d waṭas n leɛǧayeb akked tezmert n Ṛṛuḥ Iqedsen akken yella di lebɣi-ines. Amek i yebna Linǧil? Amek ad teḍru yid-neɣ ma yella nestehza di leslak ameqqran yecban waki? Leslak i d-ibeccer Sidna si tazwara. Ɛawden-aɣ-t-id wid i s-yeslan. Sidi Ṛebbi ibeggen-d tidet n wayen i ttbecciren s wacu? Licarat akked leɛǧayeb. Donc, d ayaki i izemren, licarat, lmuɛǧizat, aserreḥ si lerwaḥ n diri, ḥellu n imuḍan. Leɛbada, aniga ad tafeḍ win ad tt-isseddayen d Ṛṛuḥ Iqedsen, mačči leɛbada kan akka tnefsit, lameɛna leɛbada yettwanehṛen s Ṛṛuḥ Lqudus. Nnbuwa, amek ad yili unebbeh sɣur Sidi Ṛebbi, les prophéties, ma ad ilint annect-agi irkel, d ayen i izemren ad yeldi tawwurt i waṭas n yemdanen di ddunit, i waṭas n terwiḥin di ddunit, i wakken ad d-asen ar Sidna Ɛisa. D acu ara d-yawin imdanen ar Sidna Ɛisa? D licarat, d leɛǧayeb, d asufeɣ, aserreḥ si lerwaḥ n diri. Lerwaḥ n diri tteffɣen s leɛyaḍ, i d-yenna daki ɣef Filibas. Inek lerwaḥ n diri tteffɣen s leɛyaḍ seg ugad yettwamelken. Iquḍaren leḥḥun, ḥellun. Imuḍan akken i s-yehwa yella waṭṭan-nsen, ḥlan. D acu i yeǧǧan At Samari qeblen Lmasiḥ? Lmuɛǧizat, d nitni i yessewɛaden uɣur Lmasiḥ. Ur sewɛadent ara s aqeddac, sewɛadent Lmasiḥ. Ma yella tebɣiḍ Lmasiḥ ad yettwassen, ma yella tebɣiḍ ad tiliḍ ssebba n lbaraka i waṭas n terwiḥin, eǧǧ Ṛṛuḥ Lqudus ad yexdem seg-k, ad ibeggen licarat akked leɛǧayeb. Leḥmadi ad ttwaxedment s Ṛṛuḥ Lqudus. Umneɣ belli daki ɣur-neɣ amur ameqqran n imasiḥiyen da, d wigad i yesɛan teḥqiq deg wulawen-nsen belli mi ara d-hedren ɣef liman, teṭṭafar-it-id tezmert n Ṛṛuḥ Lqudus. Mi ara d-hedreḍ ɣef liman, ẓriɣ belli zdaxel-ik ulac liman kan akka sufella. Zdaxel-ik liman yellan d liman yesḥerriken, d liman ixeddmen. Mi ara nmuqel ass-agi ayen ay iḍerrun akk di ddunit, mi ara nmuqel ayen ay iḍerrun di ddunit, ama di Tefriqt, ama di Marikan, ama deg waṭas n imukan, aniga Linǧil ay yettubeccer, aniga ad twaliḍ luluf n yemdanen ad ttnejmaɛen, ila waniga d imelyunen n ccɛeb ara yettnejmaɛen, am akken twalam akked binayen di Lhend, 10 imelyunen di 3 ayyam. D acu yeǧǧan imdanen akka ttruḥun si mkul amkan, ad kerrun lkiran, ad ttruḥun seg imukan ibeɛden, mi ara ẓren aqeddac n Sidi Ṛebbi? D lɛebd yeǧǧan Ṛṛuḥ Lqudus ay ixeddem seg-s. Mbeɛd aniga ay iɛeddi, Sidi Ṛebbi ad t-iṭṭafar s licarat akked leɛǧayeb. Dɣa imdanen s kra n wemkan aniwer ay iruḥ, ṭṭafaren-t yemdanen, ṭṭafaren-t s kra n win yesɛan amuḍin ad t-yawi, ḥellun. Dɣa d annect-nni, ldin ulawen-nsen mbeɛd i Lmasiḥ. Ass-agi wigad ay yettamnen di ddunit irkel, d wigad ay ttwalin. Ay atmaten, ḥader win ak-ikelxen. Lmasiḥ yedder. Lḥaǧa yeddren tettḥerrik. Lḥaǧa yeddren txeddem. Ayen akk ay iḍerrun tura di ddunit, ayɣer ara ttamnen yemdanen? Aniga tella ternawt tazwara? Ẓriḍ i wakken ad yili rrbeḥ ayen akka nella tura nekni, liman-agi numen nekni, ay atmaten, mačči par hasard. Mačči neṭṭes nekker-d numen. Llan wid umi d-beccren wiyaḍ, llan wiyaḍ ulac wi sen-ibeccren. Direct ur ẓriɣ ara amek si, d ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi d-yusan ɣur-s di targit, kul yiwen amek yumen. Wa si tilivizyu, wa d ameddakel-is, wa kul yiwen amek. Mkul yiwen amek i d-yusa liman. Ayaki amek i d-yeḍra? Axaṭer yella-d yimenɣi déjà deg yigenwan, tella-d ternawt. Mi ara tmuqleḍ, lukan ad testeqsiḍ tura wigad i iɛeddan si tmurt-agi zik, llan wigad mazal-iten akka ar tura. Ẓullen meɛna ulac imasiḥiyen. Zemreɣ ad iniɣ nekkni tura d lfakya n wid ara ikerfen tagecrart di ddunit merra. D lfakya n waṭas n yergazen akked tilawin di ddunit merra, ad ttẓallan, ad s-qqaren, a Sidi Ṛebbi, ad tettwassneḍ di mkul tamurt. A Sidi Ṛebbi, di tmura aniga i sselṭnent ddyanat, ad thuddeḍ ddyanat-agi, ad tecceɛceɛ tafat n wudem-ik tura, i wakken ad tettwaɛebdeḍ di mkul amkan. Ddunit d ayla-k, ayen illan fell-as d ayla-k, ad tettwaɛebdeḍ ay Illu, axaṭer siwa kečč i yestahlen tuklaleḍ lɛibada. Sellek tirwiḥin, a Sidi Ṛebbi. D annect-nni. Ṣafi, yella-d imenɣi di tẓallit. Ma tebɣiḍ ad twaliḍ lfakya di tmurt-nneɣ, ẓẓal. Tuɣal ar di ṭṭerf. Ass-a kan awi tisura. Ad tent-neḥrez. Amen. Nekkni ad nmuqel ar Ssid-nneɣ, ulac ɛemmi, ulac xali, ulac wayeḍ. Zad anwa? D Lmasiḥ uɣur ad nmuqel. Netta i d lemri-nneɣ. Ma ayen akk ad txedmeḍ, muqel ar ɣur-s. Lḥaǧa tamezwarut. Melmi yebda Lmasiḥ leqdic? Melmi yettwassen Lmasiḥ? Uqbel ad yettwaɣḍes Lmasiḥ, ulac anga yura belli yexdem lmuɛǧizat neɣ ibeccer lexbar lxir, ulac. Yebda leqdic-ines mbeɛd aɣḍas deg waman. Makken i yettwaɣḍes, mi t-yesseɣḍes Yeḥya aɣeṭṭas, amek yura? Inek yerfed aqerruy-is, yebda ideɛɛu. Akka, yers-d ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi fell-as, ṣṣifa n tetbirt, ṣṣifa n tmilla. Inek mbeɛd, yekka-d ṣṣut seg igenni i d-yennan: "Wagi d mmi ɛzizen, deg-s i yella lferḥ-iw." Smeḥsiset-as, ṣṣut ubabat. Amemmit mazal deg wasif n Urdun. Ṛṛuḥ Lqudus sufella tayet-is. Mi daki, mi d-yusa Lmasiḥ i wakken ad yettwaɣḍes s ufus n Yeḥya Aɣeṭṭas, Yeḥya Aɣeṭṭas iwexxer, yugi, yenna-yas: "Ala, d nekk i yeḥwaǧen ad ttwaɣḍseɣ s ufus-ik. Kečč tusiḍ-d ar ɣur-i." Acu s-yenna Lmasiḥ? "Anef. Akka ara nexdem lebɣi n win i d-iceggɛen." Donc, daki Lmasiḥ yenna-d: "Usiɣ-d ad xedmeɣ lebɣi n win i d-iceggɛen." Mi yettwaɣḍes akken yers-d fell-as Ṛṛuḥ Lqudus, dinna Lmasiḥ iṭṭef leqsed, iddiklari ṭṭrad, lgirra, imenɣi akked weɛdaw n tudert. Ass-nni deg wagi yekcem ar wasif n Urdun, yenna: "Akka ad nexdem lebɣi n win i ɣ-d-iceggɛen." Iddiklari lgirra. Iffeɣ-d seg wasif n Urdun, aniwer iruḥ? Qbala ar uneẓruf. Ur yuɣal ara s axxam. Iruḥ ara ad yesteɛfu am akken nexdem nekkni asmi nbatizi. Netta qbala ar uneẓruf. Wi t-yiwin ar uneẓruf? Cciṭan? D Ṛṛuḥ Lqudus. D acu yellan deg uneẓruf? Deg uneẓruf tella lmut. Deg uneẓruf llan lerwaḥ n diri. Lmasiḥ ur iqqim ara ad iqerreb ar ɣur cciṭan. Ad t-taḥa. Wallah, a lukan ad iqerreb ar ɣur, ad as-berneɣ taḥerjut. Muqel tura Sidna amek ur yeqqim ara yettraǧu cciṭan i wakken cciṭan ad yeṭṭfen la décision, ad inadi fell-as. Ur iqqim ara deg umkan, ad s-yini: "Wissen aniga i d-imager cciṭan, ad s-fkeɣ tiyita." Iruḥ inuda fell-as. Iruḥ ar ṣṣeḥra, inuda fell-as. Di Matta 4, taseddart tamezwarut. Mbeɛd aɣḍas-nni, Ṛṛuḥ Iqedsen yiwi Lmasiḥ ar uneẓruf, aniga ad t-ijerreb cciṭan. Sidna Ɛisa yiwi-d lḥaǧa d tajdiṭ deg umezruy n talsa. Yiwi-d lḥaǧa d tajdiṭ. Imenɣi akked cciṭan. Ata s wacu d-yusa Sidna Ɛisa. Ur d-yusi ara am akken yura, ǧeɛlem usiɣ-d iwaɣ-d lehna, ini-as iwaɣ-d ajenwi. Ajenwi, yenna-k ad tt-ilɛeb ssif. Est-ce qu'il yenɣa albaɛḍ Lmasiḥ? Ala. Mais daki yusa-d lgirra. S imenɣi n ddaraǧa ɛlayen. S imenɣi aniga ilaq yiwen ad yeɣleb. Ata uɣur d-yusa Lmasiḥ. Yusa-d Lmasiḥ i wakken ad yennaɣ akked weɛdaw n tudert, i wakken ad yesbedd tagelda igenwan, ad yesbedd tagelda n Ṛebbi yeddren. Yusa-d aniwer? I wakken ad yesbedd tagelda n Sidi Ṛebbi. I nekkni ass-a, d acu ad nxeddem? Ɣef wacu ad nettnaɣ, ɣef imukan neɣ ɣef tgelda n Sidi Ṛebbi? Amasiḥi, amasiḥi, tettusawleḍ i wakken ad tesbeddeḍ tagelda n Sidi Ṛebbi, ad tɛerriḍ tagelda n cciṭan. Tagelda-ines tettuɛerra, lɛesker-is akk ttwarzen. Yiwet kan ad d-ddmeḍ lerbaḥ tura. Amek i yebda yettbeccir Yeḥya Aɣeṭṭas? I yettbeccir Lmasiḥ, i beccren inelmaden imezwura. Ttbecciren tagelda n Sidi Ṛebbi tqerreb-d. Yeḥya Aɣeṭṭas iqqar-asen: "Tubet, beddlet tikli, axaṭer tagelda n Sidi Ṛebbi attan tqerreb-d." Sidna Ɛisa mi yeṭṭef daɣen, netta ikemmel leqdic: "Tubet, beddlet tikli, axaṭer tagelda igenwan tiweḍ-d ar ɣur-wen." Inelmaden ttbecciren, Qqaren i yimdanen, tubet, beddlet tikli, axaṭer tagelda n Sidi Ṛebbi tiweḍ-d ar ɣur-wen, tqerreb-d ar ɣur-wen. Ttbecciren tuba akked tuɣaltin ɣer tgelda n Sidi Ṛebbi. S wakka i sen-neqqar i kra, mačči d abeddel n ddyana a winnat. A di leɛnayet-ik, ur ak-d-hedreɣ ɣef ddin, ak-d-hedreɣ ɣef snat tgeldiwin. Nettlal di tgelda n cciṭan, nettlal di ddunit, aniga cciṭan d sselṭan ɣef ddunit. Ddunit teɣli gar ifassen-is. Tluleḍ bla Lmasiḥ, tluleḍ di tgelda n ṭṭlam. Tettusawleḍ ass-agi wakken ad teffɣeḍ si zdaxel, ad tkecmeḍ ɣer tgelda n Sidi Ṛebbi. Ad teffɣeḍ si lḥikma n cciṭan, ad tkecmeḍ ɣer lḥikma n Baba-tneɣ yeddren, ar win akken i yesɛan leqsed yelhan i tudert-ik, i tudert n mkul yiwen. Tubet, beddlet tikli ɣef Lmasiḥ. Zwareɣ-awen seg Lmasiḥ ur d-yettwaxleq ara. S trumit qqaren incarné. Yusa-d di lǧessa n umdan. D mmi-s n Ṛebbi. S wawal nniḍen, ur ttugad, ṭṭef mliḥ deg ukersi. D Ṛebbi s timmad-is i d-yusan di lǧessa n umdan. Axaṭer d lḥeyy n dayem. D anwa i d lḥeyy n dayem? Tessneḍ albaɛḍ yedder i lebda? Lḥeyy n dayem d Lmasiḥ. D netta i d tudert n lebda. Yusa-d zdaxel tfekka n umdan. S wanect-agi iɣleb lmut. Talalit-ines temxalaf, tudert-ines temxalaf, axeddim-ines yemxalaf, aselmed-ines yemxalaf, lmut, ḥeggu-ines. Unique di kullec. Donc Lmasiḥ di mkul ḥaǧa yemxalaf. Meɛna melmi i tebda, i yebda leqdic-ines, mbeɛd aɣḍas di Ṛṛuḥ Lqudus. Ay amasiḥi, nadi ɣef uɣḍas di Ṛṛuḥ Lqudus, nadi fell-as, tesɛiḍ acu ad txellṣeḍ i wakken ad tettwaɣeḍseḍ di Ṛṛuḥ Lqudus. Qbel aɣḍas di Ṛṛuḥ Lqudus. Steɛṛef belli d ḍḍɛif i telliḍ. Steɛṛef belli tzemreḍ ad tawiḍ lfakya di tgelda n Sidi Ṛebbi. Steɛṛef belli ur tezmireḍ ara ad tefkeḍ ayen yelhan s yiman-ik. Ini-as a Baba Ṛebbi, sellkeḍ-iyi. Tura ččar-iyi s Ṛṛuḥ-ik iqedsen. Mmi-s n Ṛebbi ur ixdim acemma mebla taččart n Ṛṛuḥ Lqudus. Amek kečč akked nekk ad nḥerrek bla taččart n Ṛṛuḥ Lqudus? Amek kečč akked nekk nezmer ad d-nini ala i ddnub s yiman-nneɣ kan akka? Ṣaḥ, ṣaḥ, ur nezmir ara. Ula ɣer nzux s yiman-nneɣ ur nezmir ara, d ḍuɛafa i nella. Mais s lqewwa n Ṛṛuḥ Lqudus nezmer ad d-nini i ddnub ala. Ssuter taččart n Ṛṛuḥ Lqudus. Xas ur tefhimeḍ ara d acu-t. Ini-as a Baba Ṛebbi, efk-iyi-d ṛṛuḥ-ik, axaṭer yura di la Bible. Ini-ak kenwi yellan d imcumen, tessnem ad tefkem ayen yelhan i warraw-nwen. Amek Baba-twen yellan deg yigenwan ur d-yettak ara Ṛṛuḥ Lqudus i win as-t-issutren? Ssuter Ṛṛuḥ Lqudus. Barka tikli, ccɣel udyani, barka, barka. Barka tunḍa, barka ur tḍeyyeɛ ara lweqt. Ḍleb taččart n Ṛṛuḥ Lqudus. Akka ma nella neḍleb taččart n Ṛṛuḥ Lqudus. Ḍleb, ini-as a Baba Ṛebbi, ččar-iyi alamma ttfeggiḍeɣ. A Baba Ṛebbi, melk-iyi s lekmal. Ččar-iyi s ṛṛuḥ-ik. Ččar-iyi a Baba Ṛebbi ɛziz. Ččar-iyi s ṛṛuḥ-ik iqedsen. Ččar-iyi a Baba Ṛebbi, ḥwaǧeɣ ɣer taččart. Ḥwaǧeɣ ɣer tudert-inek a Baba. Ččar-iyi. Ḍleb zzyada. Ḍleb zzyada. Ḍleb, ini-as a Baba Ṛebbi, ččar-iyi akter. Ččar taqbuct-iw alamma tettfeggiḍ. Ččar-iyi a Baba Ṛebbi ɛziz s tiltin-inek. Ččar-iyi s tudert-inek alamma ttfeggiḍeɣ. Ččar-iyi. Fkiɣ-awen tazmert-iw, tin akken i yefka Baba. Ad tilim d inagan-iw, yid-wen ad iliɣ dima. Fkiɣ-awen tazmert-iw, tin akken i yefka Baba. Ad tilim d inagan-iw, yid-wen ad iliɣ dima. Ruḥet becret awal-iw i medden akk di ddunit-a. Werrit-asen-d abrid-iw, akken ad ɛicen di lehna. Ruḥet becret awal-iw i medden akk di ddunit-a. Walit-asen-d abrid-iw akken ad ɛicen di lehna. Ɣaḍen-iyi wid iḍeɛfen, wid ur neqbil awal-iw. Ma yella d kenwi ḥerzeɣ-ken, mi tellam d inelmaden-iw. Ɣaḍen-iyi wid iḍeɛfen, wid ur neqbil awal-iw. Ma yella d kenwi ḥerzeɣ-ken, mi tellam d inelmaden-iw. Am ass-a nezziɣ ɣur-wen, yak ḥerzeɣ-ken deg wul-iw. Xas abrid-iw yessawen, amɛiwen-nwen d ṛṛuḥ-iw. Am ass-a nezziɣ ɣur-wen, yak ḥerzeɣ-ken deg wul-iw. Xas abrid-iw yessawen, amɛiwen-nwen d ṛṛuḥ-iw. D iseɛdiyen ara tilim, kenwi iteddun s nniya, di tgelda-w yid-i ad tilim, din ur ken-ittxaṣ kra. D iseɛdiyen ara tilim, kenwi iteddun s nniya, di tgelda-w yid-i ad tilim, din ur ken-ittxaṣ kra. Am ass-a ay twalim ɣer uyeffus n Baba. Di leḥzen ur tettilim, di lferḥ ad tɛicem i lebda. Am ass-a ay twalim.